Ҫӗнӗ Шупашкарта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Кубокне ҫӗнсе илессишӗн пыракан ҫӑмӑл атлетсен Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑвӗсем пуҫланчӗҫ. Ӑна чаплӑ лару-тӑрура республика правительствин премьерӗ Иван Моторин, Раҫҫей ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн генеральнӑй секретарӗ Михаил Бутов уҫрӗҫ. Михаил Игнатьев парнесемшӗн кӗрешмешкӗн пирӗн республикӑна Раҫҫейри 15 регионӑн ҫиччӗре яхӑн спортсменӗ килсе ҫитнӗ. Иван Моторин Чӑваш Ен Кубокӗ ҫӗршыври чи маттур атлетсене пуҫтарса пире хавхалану кӳнине палӑртрӗ. Темиҫе уйӑхран Чӑваш Ен ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионатне хутшӑнакансене кӗтсе илӗ. Хӑнасем 12 ҫӗршывран ҫитӗҫ. Федераци генсекӗ Михаил Бутов ҫак сумлӑ мероприятие сӑнама-курма пире телей кӳнӗшӗн чӑвашсемпе савӑннине пӗлтерчӗ. Ҫӑмӑл атлетсем Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫӗнтерӳшӗн кӑрлачӑн 17-мӗшӗчченех кӗрешӗҫ. Икӗ ӳсӗмри ушкӑна пайланса ӑмӑртаҫҫӗ. 20 ҫулчченхи ҫамрӑксем тата вӗсенчен аслӑраххисем. Кашниех харпӑр хӑйшӗн кӗрешӗҫ. Кубока пирӗн чӑваш спорчӗн мухтавӗ Елена Николаева пысӑка хурса хакларӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне вот хама илсессӗн питех ну спортра ман талант тени пулнӑ, ӑна учительсем курнӑ. Ҫавӑнпа та учитель курас пулсассӑн ҫав таланта пытарса усрамалла мар. Тӑрӑшсассӑн, вӑй хурсассӑн ҫавӑнпа та спорт пурнӑҫра нумай-нумай пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшса мана тоже. Ҫавӑнпа та эп атьсене сунасшӑн кахалланмалла мар чи малтанах. Килте компьютер умӗнче нумай тоже лараҫ хальхи вӑхӑтра ачасем. Ҫавӑнпа та уҫӑ сывлӑшра ҫамрӑксемпе, хӑйсем пек тантӑшӗсемпе выляса кулса вӑл спорт ҫавӑн пекех хӑйне хӑй малалла туртса ҫынна илсе кӗрсе каять пысӑк спорта юлашкинчен.